Hello everyone, welcome back to our channel. Ngasidi koi family gi oina tawtre kainogi aigi office ki kainogi team outing lakpane sida Prathamesh resort sida adudi mayam kaino tor yengminarse ngasi kamai kamai tawge do si resort siki si changakpada magi activities khar de lay orin si yadre hangde thaina si tawge kanda de hard pai thoke dawni berani sida tunga paikat ke dine fast na sina khara wange masina khara angang gumbe ramni khara neme sina migi sina entry gine sida magi mountain climbing gi leire khara activities duga smana taraga manung changdeba sida moi manung sida moi reception counter lay sida dum day outing adagi night stay loina dum big options loile adum chawa haitare moise kitang budi lape moise salawate na pura Pune gi south lom dane moise reception area lere kan day outing gi di breakfast 9:15 dai da moise serve tobe family se purga lakti lakning mane to lapan masida ko kilometer city akhone le location se gi roughly around 60 kilometers mung ne ba na khara anak poina mathang da mu family gi punna chatpe gi sum hawgalake dum akhone le location se gi nakna dum leibane ba angang ga yaw ni day outing se kitang preferable oi da ba duna koi gi family pur ko bi ya ba koi company allow to ba andur su day outing je ni kitang pam da bangang do pi ni na ko masa nungai to ko to ram tam de kitang leiba mam yaw bada nungai baduna kon na khoi mu amana nak bada leiba resort ki night stay to bagi oina mu video amna thuna thagalang na bata rokke dum ngasi gi sidi yam aina ngang bu khara ta bada wabi rasum yam khangmina si na gai de khoi gi nu pi na to ni na ai gi si kitang haibadi wala ni ngasi wangang bu se duna mayam views do na focus to biro ko wangang de ta biro kay naman lere sum yengse dining hall lere conference hall indoor games swimming pool rain dance ma sunga observe waterfall le kay sida no bune resort ta tiati sang pada mai gi night stay gi accommodation sing lere sida tum yai view di kitang mai se wali ko kitang view da leidana ko my hillside ki view leiblo jaga se budi hillside adum area da ne ba the view se kitang fajar de magi location se sumasina kitang premium accommodation ga haita ko kitang magi balcony masang ga hapis sa pe chang ngeng si ko anung chang budi ha na permission la hodra mi ya ra so the Pune da khoina weather se sar su ko lam ji sma lap tho la puni na tum ing haita re so city ya nampu da san mani ne city da sahali ji mayam sin sini duga ngasai na chang pu de puntha ga somna kan ki sai se som lai se sisina koi dining hall long ki side ne ba breakfast de aina ngasai pula pun ne ma laksing lak da thuna sa tho re dan breakfast kin nam madon pra pung gok tho re yam hau boy de bara poha khara du manga re breakfast ki yam exciting boy de sum yeng se ke lai na do somda dikar phasabra view se moisa somna kan nga side di swing adre view somna kan hinal dikar phaman
Sidi anganginida ahanadi bit yaungdi sum masagi mo paikhatpidudi horan chak chadring amtang try tawga amsan chak chaurdi mayam try chungtaw tawbingana dumbada ai swaida lower maneda moise mathakina kai leijana ai yengusla oh masaya somna kandesu uba section de Game sana artificial male moise natural ho jalo artificial ni si weather sakda daga natural ho yam phung kang na asidi chan pi yam pang go dobni ni si simtang yum da pi ade khoi do do na ngai ja ni si amta try to ta re simta as weight capacity si yadre si pat ka talak tuma company ni nongna join to da ngai ni khoi gi team ni na mu am hai thujin sa ra ngasi thabuk phari ni na loi amta lak tre ta si da ngasi di tan da solo mo taw de ta team outing si aina ga khara mi kauna hai bina sini nungai da si smaina ga yum daga hingon ga chauna to u ga thar ga da ko smaina sumam ga hapati ngai yum da sida Pune da leba mi yaw tardi sigi Prathamesh resort da lage tardi sigi magi timing schedule activities singi sida information nam leira ngi hawra sina rules and regulations resort se lag pada koi team introduction tawri aler lang chai thong na ba hawra ऑफिस की ख्वाइदगी बोरिंग जुबा ग्रुप एक्टिविटी तौरे si parang sundo sila game sana uno family matamang kanda आप तो एक्सपर्ट लेवल पर हैं तुमको लगा था कि आप ट्राई कर रहे टारगेट yam lady adventure ke du koi huju zik zip line thok tawre mi lak tring ngai na re yam di sang mana ting zip line रेडी हो हाँ 200 meter mung nai moi je पैर आगे डालो रेडी हो हाँ ready oh नहीं Cái gì lùi lên em Quá nghe यार बहुत तेज है
बहुत ज़्यादा तेज है नुꯡꯊꯤꯟ ꯅꯨꯡꯁꯤꯜꯂꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯋꯥꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯇꯧꯔꯤ ꯁꯨꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛ ꯊꯥꯛ ꯄꯨꯔꯥ ꯗꯝ ꯂꯣꯏꯒꯦ ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯥꯜꯂꯝꯗꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁ ꯂꯣꯏꯔꯝꯗꯥꯏ ꯌꯥꯎꯁꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯗꯝ ꯂꯣꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗ ꯏꯖꯠ ꯃꯥꯡꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯦ ꯃꯔꯛꯇ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯃꯣꯏ ꯁ꯭ꯇꯥꯐꯀꯤ ꯃꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯊꯥꯔꯒ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯅꯕꯗ ꯁꯤꯒꯦꯗ ꯉꯝꯗꯕꯕꯨ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯄꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯃ ꯂꯩꯍꯧꯕꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯣꯏ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯆꯠꯂꯨꯔꯁꯦ ꯌꯦꯡꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯆꯥꯅꯕꯁꯦ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯀꯩꯀꯩ ꯂꯩꯒꯦꯗꯣ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯆꯥꯅꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯑꯦꯛꯁꯥꯏꯇꯤꯡ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯑꯥꯏꯇꯦꯝꯁꯦ ꯀꯔꯤꯝ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯕꯤꯔꯌꯥꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯃꯦꯡꯒꯣ ꯃꯤꯁꯅꯗꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯑꯥꯏꯇꯦꯝꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯣꯏ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯦꯡꯒꯣꯒꯤ ꯖꯨꯁꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯩ ꯇꯥꯔꯦ ꯐꯖꯩꯅꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯒ ꯏꯁꯇ꯭ꯔꯣꯂꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩ ꯈꯤꯇꯪꯒ ꯊꯥꯕꯁꯤꯁꯨ ꯐꯖꯩꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯁꯨꯝꯕꯁꯦ ꯊꯥꯒꯦ ꯂꯩꯅꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪꯒꯀꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯒ ꯁꯨꯝꯕ ꯎꯕꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯏꯪꯊꯩꯌꯦꯕ ꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯔꯦꯟ ꯗꯥꯟꯁ ꯂꯣꯏ ꯇꯧ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯃ ꯑꯩ ꯁꯨꯡꯌꯥꯎ ꯌꯥꯎꯖꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯝꯕꯒꯤ ꯀꯃꯟ ꯁ꯭ꯋꯤꯃꯤꯡ ꯄꯨꯜ ꯍꯥꯏꯕ ꯔꯦꯟ ꯗꯥꯟꯁ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯁ꯭ꯋꯤꯃꯤꯡ ꯄꯨꯜꯅꯦꯅ ꯁꯨꯠꯇ ꯀ꯭ꯂꯣꯔꯤꯟ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂ ꯊꯅꯝꯕꯅꯤ ꯃꯤꯠꯀ ꯂꯣꯏ ꯊꯨꯞꯇꯣꯏꯅꯦ ꯐꯖꯩ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯍꯥꯏ ꯇꯤꯁꯨ ꯊꯛꯎꯔꯦ ꯁ꯭ꯅꯦꯛ ꯈꯔꯒ ꯕꯤꯁꯀꯤꯠ ꯈꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯕꯒꯤꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯋꯥꯠꯂꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯅꯝꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯇꯤ ꯀꯩꯀꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯥꯏꯇꯦꯝ ꯀꯩꯀꯩ ꯄꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯃꯦꯅꯦꯖꯔ ꯀꯩꯀꯩ ꯄꯨꯂꯞ ꯌꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯝꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯕꯥꯏ